Polísia Nasionál Timor-Leste la tolera sira ne'ebé uza motór kanu resin iha kampaña eleitorál no mós uza atributu arte marsiais iha prosesu eleisaun parlamentár. Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Pedro Belo, hato'o informasaun ne'e bainhira halo enkontru ho líder partidu polítiku sira iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, sesta-feira, loron 14, fulan Abríl, tinan 2023. Tuir Pedro Belo, tama ba kampaña eleitorál, sira ne'ebé la uza kapasete, motór kanu resin no la uza sapa matríkula, maka Polísia Nasionál Timor-Leste sei aplika sansaun ba sira. Kuandu tama ona ba kampaña, ne'e orsida iha operasaun ne'ebé maka ho ninia planu rasik, sei hala'o auto stop iha fatin-fatin, para atu bele ema sira ne'ebé maka viola, la tau kapasete, hasai sapa matríkula, nune'e mós iha kanu resin sira-ne'e, ami sei aplika infrasaun ba sira para sira mós tenke bá kumpre para ita hotu hakarak katak rai ida-ne'e, iha pás duni, hakmatek duni, ba no mós direitu ba ema hotu-hotu para atu bele dalan ne'e, direitu ba ema hotu-hotu para atu utiliza. Pedro Belo afirma, Polísia Nasionál Timor-Leste fó hotu ona regras kampaña nian ba líder partidu polítiku sira, para sira bele halo tuir no líder partidu sira tenke servisu hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste atu kampaña eleitorál bele la'o ho di'ak no susesu. Aleinde ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste mós husu ba líder partidu polítiku sira atu kumpre tuir oras kampaña ne'ebé iha ona, katak hahú husi tuku 8 dadeer to'o tuku 6 lorokraik. No ba sira ne'ebé viola regras ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste sei halo atuasaun hasoru líder partidu polítiku sira hotu. Reportajen Celeste de Jesus, Febriano dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.